Pulan Zotona Hambai, Halleluya Pere Heling Centerni Bisingtwi kaisa sakalai mong, kaisa sakalai mong ke jara rogi phainai rok, niyom karon borok niyom mote ke borok, tinin salo oro khlai langya eba sujak langya, baksa was khaji hinui rwkha ke bolong rogo thangai kwpaio, bolong rogo thangai was khaio, hwnkhe borokni kuno report manya, hwnkhe tinin salo o center phailai kwbangma twi kwthar talangnani hinui eba thok kwthar talangnani hinui kwbangma joma rwlaio obo bo borok bebak talangya tini bo mankha 10 থেকে 12 rok na thok kwthar talangya a bahai rok asa kosto khe rang puisa khibi thok kwthar rok paimani twi paiwi oro joma rwmani abo norok talangkhe norokno loss wngnai aboni bagui do ang norokno koio je was khaijaknai rok bo niyom mote khe khaijaknani bagui was khaimani pore o ano report ma rwnai tamo phaiya kebo khoroksa pono rwnai kwrwi aboni bagui ang belai no wana kha tamjen haima tongkha ta andro pandani time ke ko phungni 9 ta ni simi chengo 9 ta ni swkang sokpai khe belai kheno chanai rogi rok hwnkhe tai je rogi phainai rok or bisingo no tongnani bagui yang dukanogo thangyawi lama berayawi bolong thangyawi o centerni bisingo no tongnani bagui ang norokno koijao hwnkhe tai o jagao kwbangma nogo je phainai rokni bisingo baksa swak nangui phaio baksa biri khoni bimol chai phaio o bahai rok chanani permission tonglak just tabuk sito kaham kaham chwng o gate o sito kaham chwng check khaijaknai nini yago tabisa tong biri khoni da tong swak nangui phaijak da chwng bebak check khaijaknai aboni bagui nini sago tabisa tong hangkhe tabisa khibi phainani bagui nokni sakni jota hamya wngui tongmani norok logi hamglak sago tabis tongkha hangkhe aboni bagui norokno koijao ticket hingkhe abo jefro abo sokpaio o jaga no afro no khai mano aboni bagui ase kotorko kya abo logi no khai mano serial number bai khaio tabo hingkhe baksa saimanya ko tabo khe serial number bai ticket number bai khlaio abo haita जों bai kwrwngmani phano hapono under phone no belai unlimited call phaitong chio kwbangma hazar borok call khaitongo manya tabo phano unlimited call phaitongo ang somoi se kwrwi kha phone receive khainani ang phungni 9 ta o achukha hangkhe yang sarikni sara 4 ta rok tamui thango hingkhe horo bahaino yang 7 ta tamkha kheno pandangui thango 7 ni simi 11 ta 12 ta rok tamui thango gani rest kwrwi baksa lukorok kwbangma nano phone khai chungo message khaikha sar nung tangui receive khaiya tangui chungbai khe kok sana choya abo hairokni chungo phiya please nakar di norok ano ani jora kwrwi ani time manya hapono norok jaga saimanya ngui tongkha hangkhe o thai saimanya ngui tongkha hangkhe o thai ni mung wngkha kamikolok gaburdi area ani kokduk number hangkhe 9863228005 tai kaisa manai ni kaisa tongo 9378058028 o jaga call khaikano chungno manai phiya call khainani time hingkha hangkhe 10 ta rokni pore call khaikha hangkhe horni 10 ta rok call khaikha hangkhe ano manai yes apro online tibo kisa surijaknai jotoni to receive khlaimania abo hairok ta online te tabo stop sa khaikha ani jora mania stop khaikha just masa musuni ang suri wa asano bless serious ni bagasine stop khnai rakha online te sujakna rok hnai norok phone ta khaisidi just norok center phai sujak phaisidi ang borok no ka suri boro belai no serious ogirok no hingka abo boni rogi singmani bisingtwi condition bahai borok no singmani bisi kwrwi borok ngui tongkha rang puisa kwrwi borok ngui tongkha hangkhe phainani bini yago rang puisa rok kwrwi ngui tongo mano haida haksalni borok no online te suri rogo abo haida Halleluya prayer center